Чыычаан барахсан төһө да үлэлээтэр, хороҕор туос аччык хаалар үһү. Тоҕо? Тоҕотун тоҕочоонтон билиэхпит. Үтүө күнүнэн! Тииҥ олус кыра, сытыы-хотуу кыраһыабай кыыл, кулгааҕар кииттэскэлээх, хоп-хойуу кутуруктаах. Кини кыччаабыта 4-5 оҕолоох эбит. Сайыны быһа өрөөбөккө даҕаны ас хаһаанар түбүктээх. Эйиэхэлэри кэллэйдэрэ төннөрө хабайын куурдаах хатара, сороҕон сирэ хаан кистиир, сороҕон тиитин улаатара кыбытар. Бу дьоллоох төһө да элбэх хаһааттаах буоллар, ардыгар аччык хаалар, кыһынын нэһиилэ туоруон сөп. Тоҕо? Тоҕотун эрэххитин мараат да чэстим. Кини олус умнуган эбит, ханна тугу кистээбитин олох өйдөөбөт эбит. Чугас эргин кистээбитин сутурҕалаан булан сүүр. Хаалбыт хаһаастарын атын кыыллар сииллэр. Онон бах кыыры аччыктааһыттан быһыыр эбит. Уонна синныгар баар Кистээтэриэхаттан мастар тииттэр үүнэллэр эбит. Олус элбэх туһаны оҥорор тиинчээн барахсан.